saya Diasyawati, kelas B18C, NIM P18164. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif pada pasien. Selamat pagi, Bu. Perkenalkan, saya perawat Risadia yang berjaga pada siang hari ini. Sebelumnya, dengan Ibu siapa ya? Eva. Tanggal lahirnya berapa, Bu? 1 Juni. Baik, Bu. Untuk keluhannya apa ya, Bu? Gak bisa batuk, sesek sama gak bisa berdahak. Baik, Bu. Kalau begitu, nanti saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk membantu mengeluarkan dahak Ibu, begitu ya, Bu. Untuk prosedurnya nanti Ibu cukup duduk saja dan mengikuti instruksi dari saya. Nanti saya akan menepuk-nepuk bahu Ibu dan membantu mengeluarkan dahak Ibu, begitu ya, Bu. Ya. Apakah ada yang ditanyakan, Bu? Tidak. Baik, kalau begitu apakah Ibu bersedia? Sedia. Baik, kalau begitu saya akan mempersiapkan alat dan mencuci tangan terlebih dahulu ya, Bu. Ya. Baik, Bu, saya sudah selesai menyiapkan alat. Ibu, apakah Ibu sudah siap? Sudah. Baik, Bu. Baik, Bu, sebelumnya saya posisikan duduk terlebih dahulu ya. Baik, selanjutnya saya akan memeriksa suara paru bagian depan Ibu dan belakang ya, Bu. Ya. Kita mulai ya, Bu, nanti sambil mengucapkan angka 99 dan tarik nafas ya, Bu. Ucapkan 99. 99. Lagi, Bu. 99. Lagi, Bu. 99. Sekali lagi. 99. Baik, untuk selanjutnya saya akan memeriksa bagian belakangnya ya, Bu. Sambil mengucapkan touch sama kayak tadi ya, Bu. Ya. 99. Sekali lagi. 99. Lagi, Bu. 99. Sekali lagi. 99. Baik, Bu, untuk dahaknya terdapat di lotus bagian kanan. Jadi nanti saya akan membantu untuk mengeluarkan dahak Ibu dengan cara melakukan batuk efektif, begitu ya, Bu. Untuk prosedurnya nanti Ibu cukup tarik nafas, nanti hitungan ketiga Ibu langsung membatukkan, begitu ya, Bu. Sebelumnya minum air hangat terlebih dahulu, Bu. Ini duduk begini ya, Bu. Nanti, Bu, saya akan memasang perlak pengawas dan perlak longgar bagian dadanya. Baik, Bu, selanjutnya saya akan menepuk-nepuk bahu Ibu dan nanti bagian depan Ibu. Selanjutnya saya akan menggetar-getarkan bahu dan bagian depan Ibu, begitu ya, Bu. Sambil tarik nafas ya, Bu. Ya. Selama 3-5 menit, begitu, Bu. Untuk sekarang saya akan melakukan bagian depannya ya, Bu. Sambil tarik nafas ya, Bu. Sama ya, Bu, dilakukan selama 3-5 menit begitu. Selanjutnya saya akan menggetar-getarkan bahu Ibu dan bagian depan Ibu, begitu, Bu. Sambil tarik nafas
ya Bu. Iya. Selanjutnya saya akan melakukan bagian depan ibu. Tarik nafas ya Bu. Baik Bu, setelah saya lakukan menepuk dan menggetarkan bahu ibu, selanjutnya saya akan mengajarkan batuk efektif pada ibu. Nanti ibu cukup tarik nafas panjang sampai 3 kali hitungan. Nanti hitungan yang ketiga ibu langsung membatukkan, begitu ya Bu. Baik Bu, tarik nafas panjang. 1, 2, 3, keluarkan. Lagi Bu, tarik nafas panjang. 1, 2, 3, keluarkan. Untuk yang ini nanti tarik nafas panjang langsung keluarkan ya Bu. Tarik nafas panjang. 1, 2, 3, keluarkan. Baik. Baik Bu, selanjutnya minum air putih terlebih dahulu ya Bu. Baik. Selanjutnya saya akan melepas telak dan mengalasnya terlebih dahulu. Saya akan mengecek suara paru pada bagian depan dan belakang ibu lagi ya Bu, untuk mengecek apakah dahaknya sudah keluar atau belum. Baik Bu, ini sambil nafas jangan cepat, 99 lagi ya Bu. Lagi. 99. Lagi Bu. 99. Lagi. 99. Sekali lagi Bu. 99. Baik, sekarang ya bagian belakangnya ya Bu. Cepat Bu. 99. Lagi. 99. Sekali lagi. 99. Baik, lagi Bu. 99. Baik Bu, untuk dahaknya sudah keluar. Baik Bu, untuk suara tambahan lengkungnya itu sudah sedikit berkurang, namun masih ada, tapi suaranya tidak begitu jelas gitu ya Bu. Iya. Baik Bu, selanjutnya saya akan membereskan alat terlebih dahulu dan saya nanti akan mencuci tangan dan kembali ke sini untuk mengevaluasi dari tindakan saya, begitu ya Bu. Baik Bu, saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dan batuk efektif pada ibu. Bagaimana Bu? Sudah mendingan. Oh iya, sudah terasa lega begitu ya Bu? Iya. Baik, nanti untuk 2 jam kemudian saya akan kembali ke sini untuk memberikan terapi nebulizer atau penguapan pada ibu supaya lebih encer, begitu ya Bu? Iya. Apakah ada yang ditanyakan Bu? Tidak. Baik Bu, kalau begitu saya izin kembali lagi. Jika nanti ada yang diperlukan bisa memanggil saya atau menekan tombol pada atas ibu gitu ya Bu. Selamat siang. Siang.